thankful for what you have, you'll end up having more. If you concentrate on what you don't have, you'll never ever have enough. It's not happiness that brings us gratitude, it's gratitude that brings us happiness. And today, I choose to live with gratitude for the love that fills my heart. Izinkan aku menceritakan secuil kisah tentang senyum yang tak pernah pudar, tentang asa yang tak pernah padam, tentang mereka, teman-teman baruku yang luar biasa. Meski tak mampu mereka mendengar tentang misinya isi bumi, meski harmoni nada merdu yang menghibur sendu masih belum mampu mereka nikmati, namun mereka selalu berusaha mendengar dengan segenap jiwa dan hati. Gerak mulutnya hanya mampu hasilkan bisikan tanpa ada kata yang sanggup diucapkan. Gerak lihai jadi jemari, coba lukiskan kata yang tak terucap hingga makna dapat terungkap. Kawan, mungkin cantiknya langit senja tak dapat mereka nikmati. Manjanya lambaian daun tak mampu mereka amati. Namun indahnya semesta tercipta bukan hanya untuk dipandang oleh mata. Meski mata tak mampu melihat, hati murni sanggup untuk merasakan. Kawan, bahagia mereka sungguh sederhana. Senyum tulus tak pernah lepas dari sudut bibir mereka. Dengan segala ketidaksempurnaan yang ada, mereka masih bisa bercanda, tertawa, dan bahagia di tengah sibuknya isi bumi. Memang benar kata Tuhan, dengan ketidaksempurnaan, manusia terlahir sebagai makhluk yang sempurna. Terima kasih Tuhan, atas kesempatan yang Engkau beri untuk bisa berbagi bersama mereka. Memberi sedikit kebahagiaan untuk mereka, teman-teman baruku yang istimewa. Semoga bahagia mereka tak lekang oleh waktu. Tuhan, mulai detik ini, izinkan aku bersyukur atas segala nikmat yang Engkau beri. Oh, she don't see the light that's shining deeper than the eyes can find it. Maybe we're made of blind souls. She tries to cover up her pain and cut her woes away, 'cause cover girls don't cry at
other faces made. There's a hope that's where